Chers stagiaires, bonjour. Heureux de vous retrouver une nouvelle fois avec une nouvelle vidéo explicative. Cette fois-ci, ça sera concernant le chapitre de la batterie. Donc, la batterie, c'est un élément indispensable dans le circuit électrique. Donc, غادي نشوفوا إن شاء الله في les explications de la vidéo, c'est quoi une batterie, les éléments dont il dispose une batterie ou bien la constitution de la batterie. On va voir le principe de fonctionnement, surtout au moment de la charge et la décharge, et bien évidemment la fameuse équation chimique. Et on va voir, bien sûr, par la suite, les types de batteries qui sont disponibles actuellement sur le marché commercial. Donc, بالنسبة لهذه la vidéo, je voudrais bien préciser une chose, que j'ai fait appel à quelques vidéos qui sont déjà disponibles sur YouTube, surtout les vidéos le fameux producteur Bosch, entre parenthèses. Donc, je répète encore une fois, mon but, c'est pas, le but de la chaîne, pardon, c'est pas un but lucratif, c'est un but éducatif, surtout en cette période de confinement dont tout le monde souffre, d'accord? Donc, la vidéo, c'est pas de la publicité, c'est tout simplement, j'ai extrait des vidéos afin d'illustrer et compléter l'explication le chapitre, à savoir la batterie. Donc, maintenant, je vous laisse découvrir. Donc, comme suite بالنسبة l'introduction de la vidéo, aujourd'hui on va parler batterie, et plus précisément batterie véhicule automobile. Donc, bien évidemment, la batterie c'est considéré comme un accumulateur d'énergie électrique. L'accumulateur, c'est un système pour stocker l'énergie électrique sous forme différente. هاد لا فورم اللي عندنا هنايا في لو كا ديالنا سي لا فورم شيميك، وهادشي اللي غادي نشوفوه ان شاء الله من خلال الشرح ديالنا ملي غادي ندويو بلو بريسيزامون concernant le principe de fonctionnement. وغادي نشوفوا les réactions chimiques qui s'effectuent au moment de la charge et la décharge de la batterie. D'accord. وغادي نشوفوا هاد la conversion réversible de l'énergie, les symptômes ديالها surtout la restriction des électrodes. D'accord. Donc, l'explication de pardon, on va parler de type de batterie d'acide plomb, à savoir qu'il y a plusieurs types de batteries. La suite d'explication. La constitution de la batterie, les éléments dont il se compose, et puis on va voir plus d'explications supplémentaires à fur et à mesure. D'accord. Donc, commençons par la fonction d'usage. Donc, imagine la batterie, c'est pour fournir l'énergie nécessaire au démarrage du moteur. يعني بالنسبة le démarreur, بالنسبة la gestion moteur. On a plusieurs circuits électriques. Donc, les circuits électriques qui connaissent la voiture, elle a toujours, ils ont besoin d'une alimentation électrique. Et quand la source d'elle la batterie. وغادي نشوفوا normalement شكون اللي كيعاون la batterie comme bien sûr circuit, ونقدروا نقولوا le circuit de charge désormais, d'accord. عندنا encore bien sûr plusieurs circuits اللي كيحتاجوا la batterie اللي منهم le circuit de démarrage, circuit d'éclairage, circuit d'accessoires, d'accord. بالنسبة le principe de fonctionnement c'est simple. Donc le principe de fonctionnement غادي يخلينا en même temps ندوي على quelques éléments منين كتكون la batterie. Donc dans un premier temps عندنا واحد le boîtier. D'accord, si vous voulez, le couvercle ou bien le boîtier, je préfère. Avec le boîtier, il contient le محلول كيميائي, si vous voulez, qui s'appelle l'électrolyte. L'électrolyte qui تكون لنا من الهيدروجين, من السلفات, d'accord. Donc هو محلول السلفات, الصيغة الكيميائية ديالو هو H2SO4. D'accord. هاد المحلول هادو كيعوموا فيه واحد دوز الكترود. هاد لي زيليكترود هما اللي كيشكلوا لنا لي بورن ديال لا باتري البلوس اي الموان. هنا في الشكل ديالنا عندنا لا بورن موان غتكون مثلنا باللون الاخضر، ولا بورن بلوس غتكون مثلنا باللون الاحمر. عندهم تسميات اخرين هاد لي دوز الكترود. بالنسبه لا بورن بوزيتيف كتسمى الكاثود، اي بالنسبه لا بورن نيجاتيف كتسمى الانود. وغادي نشوفوا على ان كل الكترود كيتشكل لنا من واحد صيغه معينه سي فو فولي. باغ اكزومبل عندنا هنايا لو بيروكسيد ولا الديوكسيد ديال لو بلومب، يعني ثاني اكسيد البلومب الرصاص، وعندنا لا بون نيجاتيف اللي كتكون لنا من الرصاص. غادي نشوف ان شاء الله بالنسبه لي فينومين ديال ديشارج ديال لا باتري اشنو كيوقع لنا. كيوقع لنا واحد التفكك سي فو فولي، واحد الظاهره كيميائيه. دونك واحد التفكك ديال لي زيون اللي كيتكونوا منهم كل اليمون. كندوي على لي زيليكتروليت وكندوي على لي زيليكترود.
Donc, هنا بالنسبة لهذا le cas اللي عندنا هنايا في le diapo ديالنا, c'est la batterie en cas normal, يعني chargée, tranquille, il n'y a pas de problème. Donc, la batterie, elle est prête à être opérationnelle. Maintenant, pour la décharge ديالها, ملي كنستعملوا هاد la batterie, d'accord, il y a fur et à mesure مع الوقت كتفقد les capacités ديالها و les caractéristiques ديالها. Donc, شنو تيوقع? Tout simplement, غادي نشوفوا لو فينومين ديال ديشارج. لاحظوا معايا هنايا المحلول اس او 4 كيتفكك, لاحظتوا, وكيبعدوا منه الايونات ديال الهيدروجين. داكوغ, سيتادير كتولي عندنا واحد لا ديكومبوزيسيون ديال لاسيد سولفيريك, وبالتالي شنو كيوقع؟ هذاك السلفات فين كيمشي؟ تيمشي لينا لي زيليكترود. وشنو كيشكل لينا؟ كيشكل لينا لو سلفات دو بلومب. بالنسبه لي زيليكترود ما كيبقاوش مكونين بالنسبه لا بون بوزيتيف غير من الالكترود, مكونين باردون من لو ديوكسيد ولا ثنائي اكسيد البلومب, وبالنسبه لا بون نيجاتيف كتبقى مكونه غير من البلومب من الرصاص تو كور. نو, كيوقع عندنا واحد لاجو ديال واحد ليليمون شيميك اللي هو سلفات, وهذاك السلفات مع البلومب كيكون لنا سلفات دو بلومب اللي كنرمزوا ليه ب بي بي اس او 4. داكوغ. دونك بالنسبه للمحلول ديال الالكتروليت كيبقى كيتكون لنا غير من الهيدروجين ومن الاكسجين, لاحظتوا. دونك وبالتالي عندنا هاد ليكواسيون هادي اللي كتقول لنا بي بي او 2, داكوغ, بي بي او 2 هي ثنائي اكسيد البلومب بلس 2 اتش 2 اس او 4 اللي هي المحلول ديال الالكتروليت اللي كتكون لنا من الهيدروجين ومن السلفات اي الاكسجين, وعندنا بلس بي بي اللي هي يعني الرصاص. دونك هنا عندنا لي رياكتور يعني متفاعلات. شنو كيعطيونا كنواتج؟ كيعطيونا بي بي اس او 4. هاد البي بي اس او 4 هي السلفات ديال لو بلومب بلس 2 اتش 2 او اللي هي لا رياكسيون chimique ولا لا فيزيون entre l'oxygène et l'hydrogène, d'accord. Et puis عندنا tout simplement في لابون نيجاتيف encore بي بي اس او 4. يعني كتلاحظوا ان لي بون كيوليو كيتساواو في الصيغه الكيميائيه ديالهم. سي لا ميم شوز. نشوفوا ماتنون لانفيرس اللي هو لا شارج. دونك بالنسبه لا شارج ولا لا ريشارج ديال لا باتري شنو كيوقع؟ كترجع للحاله الفيزيائيه ديالها. دونك لو فينومين سانفيرس تو كور. وشنو كيوقع ليا؟ هاد لي زيون ديال السلفات اللي كانوا مشاو ليا لي بورن ديالي كيرجعوا فين؟ المحلول اللي هو الالكتروليت, وبالتالي كنحصلوا ليكواسيون دو ريشارج اللي هي بي بي اس او 4 بلس 2 اتش 2 او بلس بي بي اس او 4 بلس بي بي كتعطينا باردون بي بي او 2 بلس 2 اتش 2 اس او 4 بلس بي بي. داكوغ. دونك هذا كان بالنسبه للفينومين ديال الديشارج et la recharge ديال la batterie. Donc ce qu'il faut retenir que كيكون عندنا واحد التفكك ديال quelques زيون, surtout بالنسبه لي زيون ديال الالكتروليت اللي هو المحلول الكيميائي اللي كيعوموا فيه si vous voulez entre parenthèses les bornes ديالنا ولا les électrolytes les électrodes pardon ديالنا اللي هما الانود بالنسبه لا بورن نيجاتيف et الكاثود بالنسبه لا بورن بوزيتيف. في لا recharge كيرجع داك السلفات اللي مشى لينا من المحلول الالكتروليت ولصق لينا في لي بورن ديالنا, كيعاود يرجع من لي بورن كيرجع للمحلول بيان سور اللي هو الالكتروليت. داكوغ. دونك هنا غير اتيتر دانفو اللي غادي نشوفوا ابري في الفيديو اخرين. بالنسبه لا فيريفيكاسيون ديال لاشاج لا باتري en dehors bien sûr de prise de mesure électrique, نقدروا نعبروها tout simplement بلا densité d'électrolyte. الا كانت عندنا une densité ديال 1,26 pardon, ça veut dire que la batterie est chargée. الا كانت عندي une densité ديال 1,2 كيكون عندي la batterie moyennement chargée, et bien sûr الا كانت 1,16 كتكون عندي la batterie déchargée. D'accord. Donc هنا غادي نشوفوا la réalisation de la batterie وغادي نشوفوا la constitution باش كتكون ليا la batterie plus précisément. Donc عندي des plaques هنايا qui sont représentées par la couleur rouge, غادي يكونوا عندي encore des plaques représentées par la couleur verte, وديجا غتكون عندكم une idée حيت ديجا شفناهم هما يعني les plaques positives les plaques négatives, et entre les deux غيكون عندي des séparateurs qui permettent d'éviter les courts-circuits. D'accord. Donc هذا هو الشكل ديالهم, كيكون عندي دي غري سي فو فولي, هاد لي غري هادو وكل غري بيان سور الشكل ديالها مختلف. دونك هنا عندي واحد لا فيو كونسيرنون هادوك لي زيليمون اللي دخلوا اون فيزيون بيناتهم, c'est-à-dire bon les plaques positives et les plaques négatives. Donc plaque positive toujours représentée par la couleur rouge, عندنا plus كما كتلاحظوا, et la plaque négative هنايا elle est représentée par la couleur verte. وعندي bien sûr les séparateurs. Attention, عندي هنا واحد النقطة بغيت نشير ليها. Donc عندي هاد لونسومبل هذا كيتسمى élément. داكوغ. هاد الاليمون قادر يعطيني واحد لا طونسيون ديال 2 فولت. اوتوماتيكمون غنعرفوا على انه عندنا اون باتري في لا فواتور ولا في لوطوموبيل ديالنا
كتساوي 12 فولت. Donc il nous faut 6 éléments اللي غادي يكونوا montés en série باش نحصل على la batterie à 12 volts كما كتلاحظوا. D'accord? Donc عندي هنايا les autres éléments de la batterie. Donc بالنسبة عندي la borne positive toujours le rouge et la borne négative le moins. عندي le tasso اللي هو normalement واحد l'élément اللي كيجي في l'adaptateur de fixation غادي نشوفها في la batterie qui suit. Les cinq منها من عند le constructeur et le fameux constructeur Bosch. Entre parenthèses, c'est pas de la publicité, mais comme j'ai expliqué auparavant, la chaîne est à but éducatif et non à but lucratif. Donc, c'est des vidéos pour illustrer et donner des explications supplémentaires. Donc, on dit l'élément d'IALI. Donc, on dit 6 éléments qui sont montés en série. Qui a tenu la tension de 12 volts. On dit la connexion inter-éléments, il y a bien le plus ou le moins, qui m'a les quatre bien sûr la circulation de l'intensité du courant. Donc, la vue éclatée, si vous voulez, de la batterie, on est dans un premier élément, la couvercle est de l'foc, d'accord? On dit la connexion inter-élément, bien sûr, connexion bien les bancs positifs et les bancs négatifs. On dit les plaques négatives, le bac, l'ensemble du boîtier, si vous voulez. On dit le séparateur. On dit les plaques positives. On dit ici les bouchons. Les bouchons, qui nous chauffer le niveau de l'électrolyte de la batterie. Et puis, on a les bornes. Au fait, le cas d'Yanna, la borne est représentée la borne 8. On a tout simplement la couleur de la plaque. Donc, dans la couleur de la plaque, il y a 6. Donc, c'est-à-dire la borne positive ou la borne négative, l'autre sens. بالنسبة les caractéristiques d'une batterie, donc on a trois, si vous voulez, trois désignations, le voltage. Donc on a le symbole 12 volts, 12 volts qui est la tension nominale en volts. On a après 50 AH, donc 50 AH il y a 50 ampères heure, d'accord, il y a ampères par heure, c'est la capacité de la batterie. Donc, si vous voulez, quand on dit le chiffre كبير, كلما كنعرف أن عندي واحد la réserve d'électricité كبيرة, d'accord? حيت هاد désignation كتعبر لي على la quantité d'électricité اللي كتقدر تعطيني la batterie في واحد le temps précis, d'accord? Par exemple, هنا عندي 50 ampères heure, donc ça veut dire à de la batterie كتعطيني 2,5 ampères 20 ساعة. ناخذ exemple آخر. Par exemple, عندي une batterie ديال 800 ampères heure كتقدر تعطيني 800 ampères في ساعة. وتقدر تعطيني en même temps 400 ampères في ساعتين. Ou bien même 200 ampères في 4 سوايع. اتفقنا؟ دونك هذه شرح ديال يعني bien sûr la capacité. Donc 50 ampères heure يعني هنا كتقدر تعطيني la batterie 2,5 ampères في 20 ساعة. اتفقنا؟ وكتبقى لنا لا ديرنيير ديزينياسيون هي 300 امبير. 300 امبير هي تو سامبلومون يعني لانتونسيتي اللي كتعطينا لا باتري بالنسبه لو ديماراج في واحد لو مومون بريسي اللي ما كيتجاوز كاع 60 سكوند. اتفقنا؟ دونك غادي نشوفوا اون اوتر بيان سور des autres explications concernant la constitution de la batterie, concernant les caractéristiques de la batterie, la fonction ديالها et les types ديالها في des vidéos اللي غادي يكونوا enchaînées مع la même vidéo qui suit. Donc, هنا غادي نشوفوا la constitution d'une batterie كما سبق شفناها من قبل ولكن غنشوفوها d'une autre manière. Donc, هنا une autre fois استعنت بلي فيديو ديال Bosch. Toujours, je le répète encore, c'est pas de la publicité, ça n'a rien à voir, c'est tout simplement pour compléter les explications d'Yali. Donc, étant donné qu'on a des vidéos qui sont très intéressantes, les chaînes de YouTube, qui sont diffusées au public, donc je les extrais tout simplement pour les utiliser les explications d'Yali. Donc, notre chaîne, toujours, je le répète, c'est pas à but lucratif, c'est un but éducatif, surtout à de la période de confinement. C'était ça, juste entre parenthèses. Donc, concernant la constitution de la batterie, il faut bien sûr les éléments ligna. Dans un premier temps, concernant la batterie, c'est de type acide de plomb, d'accord, avec une technologie un peu avancée, qui ne nécessite pas l'entretien. Donc, on a des cache-bornes, qui sont des éléments de protection, on a des couvercles labyrinthes, on a des barres de connexion
ديال البان بلس وعندي لي بعض الكونيكسيون يكون ديال البان موان لي جو دو بلاك. بالنسبه لهاد لي كوفيركل هما بور لا بروتيكسيون كونتر لي كور سيركوي. هاد الكوفيركل لابيرانت واحد لا تكنولوجي افونسي باش كدير لنا لو روتور ديال ليفابوراسيون ديال لو ليكيد الكتروليت باش ترجع لو باك وبالتالي ما كيكونش عندنا ان انتروتيان. داكور. غنشوفوا encore bien sûr هاد التكنولوجيا ديال ليتونشيتي وديجا تعرضات لبليزيور اكسبيريونس. داكور. يعني ما كيكونش عندنا واحد ليكولمون ديال الالكتروليت. عندنا هنايا لي روبور ديال الفيكساسيون بلس واحد لي زادابتاتور بالنسبه لي فيكساسيون اللي كيكونوا ان بو سبيسيال في كومبارتيمون موتور. عندي هنايا لا سويت بيان سور ديال لي بورن. عندي البورن بلس اي موان في ليزون افيك تابو دو بور. عندي هنا la liaison et la séparation bien sûr qui évite la résistance ohmique. هنا لا سبيسيال هنا الكاركتيرستيك ديال le jeu de plaque ديال l'élément هو la recharge rapide. قلنا ان لي زيليمون كيتكونوا من لي كاثود والانود البون بوزيتيف والنيجاتيف اي بوي عندنا لو سيباراتور qui empêche le court-circuit بين هاد لي دو بلاك. اتفقنا. هاد لو باك دو بيان سور دو باتري اللي كيكونوا بوزيتيف نيجاتيف كيكون عندهم واحد لا ماتيير اكتيف وهاد لا ماتيير غتكون عباره على واحد لا غري. داكور. هي هادي اللي كما كتبان لكم وكل غري كتختلف على الغري الاخرى بالنسبه لكل بلاك بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك ملي كنجمعوا هاد ليليمون هذا كيعطينا لونسومبل ديال لي زيليمون اللي كيكونوا 7 لي زيليمون مينيموم بور افوار اون تونسيون ديال 12 فولت. غادي نشوفوا في لا فيديو كي سوي ان شاء الله لو برينسيپ ديال الالكتروشيميك كومون سا فونكسيون داك لو بروسيسوس ديال ديبلاسمون ديال لي زيون من الالكتروليت لي زيليكترود. نخليكم تشوفوا. دونك هنا في هذا لو بروسيسوس غادي نشوفوا نورمالمون كومون سا سباس او مومون ديال لا شارج لا ديشارج ديال اون باتري. دونك عندنا هنايا توجور لو ميم موديل ديال الباتري بوش اللي غنستعملوه في الشرح ديالنا. دونك بالنسبه للفونكسيونمون ديال لا باتري كتكون عندنا واحد لا كونفيرسيون ديال لينيرجي شيميك اون انرجي الكتريك par la réaction des électrodes avec l'électrolyte qui m'a شرحنا ليه في la vidéo. Donc l'électrolyte اللي كتكون من سلفات l'oxygène et واحد la pourcentage ديال l'eau si vous voulez واحد la quantité ديال l'eau. D'accord. Et puis عندنا bien sûr les électrodes ديالنا اللي كتكون من البيروكسيد ديال البلomb et le plomb. D'accord. Donc هاد la réaction chimique كتكون en fonction ديال déplacement ديال l'intensité entre les bornes. دونك بالتالي كيكون عندنا واحد لا رياكسيون شيميك غادي نشوفوا على ان لاسيد سلفوريك كيرياجي مع مع الالكترود. داكور. يعني سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف. لاحظتوا الديبلاسمون ديالهم وكيكون عندنا واحد لا ترانسفورماسيون ديال لاسيد سلفوريك وبالتالي كيبقى لنا غير الهيدروجين والاكسجين وكيولي عندنا سلفات ديال لو بلومب بالنسبه لي دو زيليكترود. لاحظتوا هنا ولات عندنا لا باتري فيد. هنا بالنسبه لا شارج لاحظتوا شنو غيوقع لينا. غادي يوقع لنا لانفيرسيون ديال البروسيسوس ديال الالكتروشيميك. لاحظوا يعني ان كتكون عندنا الكونفيرسيون ديال السلفات دو بلومب اي البلومب لاش الديوكسيد دو بلومب وبالتالي كتبقى لنا واحد لا ريستركتوراسيون ديال لي زيليكترود. دونك هنا عندنا لا باتري بلان. لاحظتوا نعاود لو فينومين. فوالا تو كور. دونك هنا عندي لا باتري في لو كا نورمال ديالها البلومب ديوكسيد دو بلومب بالنسبه للكاثود البلومب بالنسبه للانود. لا باتري بلان عندي لاسيد سلفات اللي كتكون من الهيدروجين من السلفات من الاكسجين. لاحظوا معايا في بروسيسوس ديال ديشارج عندي واحد الكونسوماتور اللي كيستهلك ليا التيار الكهربائي. لاحظوا شنو غادي يوقع. فوالا تفكك ولا سي فو فولي هاد لا كومبوزيسيون ديال لي زيليمون اللي عندي تمايا وبالتالي كتوقع لنا واحد لا رياكسيون شيميك اللي كينتج عليها سلفات دو بلومب بالنسبه لي زيليكترود. داكوغ. دونك هنا بالنسبه لا باتري فيد هادشي اللي كيحصلوا عليه. اون فوا كنحاولوا اننا نديروا لا شارج كيوقع لنا واحد لانفيرسيون ديال هاد لا رياكسيون سي فو فولي ولا ديال هاد لو بروسيسوس. لاحظوا معايا. دونك ديكومبوزيسيون ديال لي زيليكترود وغادي يمشي داك السلفات فين الالكتروليت وغادي يرجع نورمالمون لي زيليكترود غادي يرجعوا لو كا انيسيال اللي كانوا فيه في الاول وبالتالي كتكون عندنا واحد لا ريستركتوراسيون ديال لي زيليكترود. ابري غادي نشوفوا هاد لي زيليمون اللي دوينا عليهم من قبل اللي كيشكلوا لنا لا باتري وقلنا كل اليمون تيكون فيه 2 فولت ابوبري. هي نورمالمون في لو كا شارجي ديال لا باتري كتكون عندنا 2,12 فولت. داكور. Donc si on les additionne ensemble en série, ça va nous donner à peu près 12 volts,72
Donc, هذا كان بالنسبة bien sûr le processus de la batterie. غادي نشوفوا par la suite la capacité d'une batterie, hein, la capacité d'une batterie, à savoir la tension, l'ampérage par heure et l'intensité en général. Donc, هنا بالنسبة les capacités disponibles ديال les batteries غادي نشوفوا deux exemples. عندنا le premier exemple ديال une batterie à 80 ampères غادي نشوفوها شحال غادي تعطينا في واحد لو طون ديال 20 heures. D'accord. Donc هنا comme résultat عندنا 4 ampères في 20 ساعة. وبالنسبة ل une batterie ديال 100 ampères غادي تعطينا 5 ampères بالنسبة ل 20 ساعة. C'est à peu près la même chose qui مشنا tout à l'heure بالنسبة la batterie اللي عندها 50 ampères heure. D'accord. لاحظنا انها كتقدر تعطينا 50 ampères في الساعة ou bien 25 ampères في ساعتين ou bien 5 ampères في 10 سوايع. Donc هنا غادي نشوفوا un autre critère ولا une autre caractéristique اللي هي la capacité de réserve اللي كتمثل لنا في le nombre de minutes اللي تقدر تعطينا فيهم une batterie واحد l'ampérage ديال 25 ampères. D'accord. قبل ما توصل لا باتري 10,5 ampères. On a la tension de la batterie est 12,7. Et là, quand une batterie neuve est chargée à sa pleine capacité, on a une 25 ampères ou de 25 degrés Celsius. On a toujours les mêmes exemples. Une batterie à 80 ampères heure, هذا الدقيق اللي هو 90 minutes. غادي نشوفوا بالنسبه une batterie à 100 ampères heure في شحال ديال الدقائق تقدر ديليفري لنا l'ampérage ديال 25 ampères, l'intensité de 25 ampères. دونك هنا عندي 120 degrés Celsius لاحظتوا. دونك مقارنه بالنسبه ل une batterie de 80 ampères heure عطاتني 80 degrés minutes. بالنسبة une batterie à 100 ampères heure عطاتني 120 minutes. Donc c'est une expérience qui montre tout simplement le nombre de minutes بالنسبة la réserve de capacité en fonction de la température et la tension de batterie. هنا غادي نشوفوا la résistance interne كما سبق شفنا déjà في la loi de Ohm, c'est la même chose. هنا en fonction de la conception interne يعني كلما كان عندنا la surface ديال la réaction كبيرة كلما كتكون عندي la résistance قليلة. Hein, chose qui est normale. وكلما كان عندي le flux de courant كبير كلما كتكون عندي bien sûr la résistance toujours قليلة حيت le flux كيكون عندي كبير. دونك هنا غادي نشوف الكورون ديماراج افخوا. هذا الكورون ديماراج افخوا اللي كيتاثر لنا بالحراره. غادي نلاحظوا انا عندي دو باتري هنايا اون باتري اللي عندها ليطا انرجيتيك كبر من الاخرى. داكور. غادي نشوفوا كلما هبطت درجات الحراره كلما يعني لا رياكسيون الكتروشيميك كتنقص. لاحظوا لو موفمون ديال لي زيليكترون كيفاش كينقص ليا على الانتيريور دو باتري وفي لو سيركوي. كلما نقص درجه الحراره كلما نقص. وبالتالي كنعرفوا على انه الا بغينا ان ديماراج افخوا خاص يكون عندنا واحد لوغمونطاسيون ديال الكورون الكتريك. داكور. دونك هادو كانوا quelques critères بالنسبه ou quelques caractéristiques pardon بالنسبه لune batterie اللي زكينا بهم الشرح ديالنا concernant l'explication précédente. Donc maintenant غادي نخليكم مع une autre batterie اللي غادي نشوفوا فيها ان شاء الله الفرق ما بين une batterie AGM, une batterie à gel, une batterie acide plomb, une batterie lithium et une batterie EFB اللي كنستعملوها souvent في les voitures qui sont équipées par le système Start and Stop. دونك هنا غنشوفوا اول تيب بالنسبه لي باتري اللي هو لي باتري اسيد بلومب. دونك هاد لو تيب هذا سي لو بلو اوتيليزي في لو موند فييكول كيتسمى اوسي لي باتري هوميد. داكور. دونك شنو ملي كيتكونوا ديجا في ليكسبليكاسيون ديالنا بالنسبه لي زافونتاج كيتعتبر ان الثمن ديالو رخيص في لو مارشي اي بوي لا تكنولوجي تي بروفي تو سامبلومون وفيه لونتروتيان. Concernant le deuxième type اللي غادي نشوفوا هو les batteries EFB. هاد les batteries EFB c'est Energy Followed Battery. Donc en français c'est les batteries inondées améliorées. Donc le type de batterie هذا تيكون utilisé souvent بالنسبة les véhicules qui sont équipés par un système de démarrage start and stop. D'accord. كيكون فيه واحد لي ماي دو بوليستر اللي كيساهموا لنا في يتحملوا لنا bien sûr le stockage pour une longue durée وكتكون عندهم واحد لا ريزيستانس سيكليك واحد لا دوري دو في طالعه اي بيان سور كيتحمل لنا بيان سور لو شونجمون دي زونغل يعني نقدروا ندير انستالاسيون في دي زونغل كي اريف جوسكا 55 دوغري كما باين لنا هنايا وما كيحتاجش لونتروتيان.
بالنسبة le type qui suit, c'est le type gel. Donc, le type gel, c'est tout simplement le type qui contient de l'acide gélatineux, d'accord? De l'acide gélatineux, il peut être soit du gel de silice, d'accord, ou bien le gel d'acide phosphorique. Les gels qui sont additionnés à l'électrolyte pour améliorer la durée de vie et le cycle comment dirais-je, la batterie. Donc maintenant, je vais l'évaporation كتيرة وكي يكون عندنا واحد l'étanchéité quasi totale, d'accord, ولا durée de vie كتكون طالعة والمونتاج angulaire possible يعني ما عندناش مشكل واخا نقلبوا راسنا على عقب ونانستاليو يا با دو بروبليم. بالنسبة لي باتري كي سويس لي باتري AGM absorbent glass mates, donc c'est-à-dire les batteries en matériaux en verre absorbant. Donc la spécificité de les batteries هادو كتكون bien sûr عندنا au lieu des plaques les كيكونوا ديال البلomb كتكون عندنا واحد لا couche de fibre de verre, hein, d'accord, كدار normalement كما كتشوفوا électrolyte fixé par des couches de fibres de verre, d'accord. الشيء اللي كيساهم انه يكون عندنا واحد لا pression, d'accord, sur donc les éléments اللي تيكونوا عندنا à l'intérieur de la batterie وبالتالي كتكون عندنا واحد la résistance interne faible وكيكون عندنا durée de vie طالعه ديال la batterie. Donc là, vous pouvez constater bien sûr la différence entre les deux batteries acide plomb AGM. Donc, il y a les plaques couvertes de l'électrolyte. Par contre, on a les plaques plus grandes. وبالتالي عندنا l'espace à l'intérieur كبير والespace de la réaction chimique كبير. وكما شفنا قبل إلا كان عندنا l'espace كبير bien sûr de la réaction chimique كتكون عندنا la résistance interne قليلة. Donc كاين encore un autre type de les batteries pardon les batteries lithium. Donc lithium souvent les batteries ديالو كيكونوا souvent في les portables في les PC portables ainsi de suite. الكاركتيرستيك ديالو كيكون انه ساهل et rechargeable rapidement. Donc هو كيكون utilisé maintenant ماشي في les voitures normales. Les voitures normales ما كيكونش فيهم bien sûr هذا le type هذا. كيكون عندنا bien sûr في les voitures électriques, les véhicules électriques et hybrides. على حسب bien sûr la densité d'énergie اللي عنده et les caractéristiques fortes اللي عنده في هذا السونس هذا. Donc, حاولت في هذه la vidéo أنني نجمع لكم bien sûr quelques idées, quelques détails sur la batterie انطلاقا من الشرح ديال الفونكسيونمون les éléments la constitution انطلاقا bien sûr les caractéristiques techniques si vous voulez. Aussi شفنا bien sûr quelques types de batteries. Entre temps qu'on a des informations entre parenthèses complémentaires en quelque sorte. غادي يبقى لنا après inchallah نشوفوا une autre vidéo اللي غادي نشوفوا فيها le contrôle, la charge ديال une batterie, bien sûr, qui normalement les entretiens, si vous voulez, comme les batteries acide plomb. D'accord. Donc sur ce, je vous souhaite bon courage et à bientôt avec une nouvelle vidéo.